كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ХӀай шайх, мутаӀелим хьанах лоруш ву, Ӏилман матнаш дагахь хаар бехкам буй цунна? Дала диканца бекхам бойла хьуна. МутаӀелим иза даггара Ӏилма лохуш верг ву, ша къа а хьоьгуш, и Ӏилма дика а Ӏамош. Хила ма-веззара мутаӀелим ву шегахь хӀара белхаш гулделла верг. Уггар хьалха Делан дуьхьа хилар. Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамо цо, хьекъал доцу нахаца къийсавалар а доцуш, Ӏеламнахана дуьхьал вийлар а доцуш, я дуьненан хӀуманах шена цхьа а хӀума хилийтархьама а доцуш. Шен нийят цо цӀандахь, иза Ӏилма Ӏамо дӀаволавелча дуьйна, иза чекхваллалц Дела резаваре хир ву иза. Малайкаш шайн тӀемаш охьатаӀор ду-кх цунна, цунна ларам беш. ШолгӀа дерг ду ша хьашт верг цо Ӏамадар. Шен динах ша уггар хьашт верг Ӏамадар, нахаца лело езаш йолу юкъаметтигаш а Ӏамаяр. Эцу хӀуманашах лаьцна Ӏеламнахе хеттарш а луш, уьш дика Ӏама а деш. Дика кхетам болуш волу Ӏелам стагаца иза Ӏамадар, ша санна болу мутаӀеламашца иза керла а даккхар. Иза шен цхьана хӀуманна тӀехь дӀа а язош. Ӏеламнахегара Ӏилма схьа а оьцуш, иза дика Ӏамош мел волу, иза кхоччуш мутаӀелим ву.